hinwi sana thangnani muchungo, hai phano rungo a masa thwikai jottono kosok hinwi goni jago. Tei Swarashtra Doptoro jara tongnairokno ang koboknani muchungo. Jara dusi borokno upojukto sasti ridi. Hai khe se borok rokni bipod udar wng sinai. Chwng ma sao, jokhon Bamfront sorkarni amolo, ei Bamfront sorkarni amolo ain kanun kichu kwrwi kha, sudu kagoje potre lekha matro. Tabuk ang IPFT ei BJP ni sorkarno request khlainai, tabukle chwng bichar mannai. Khajani ma pha tei takhuk bukhuk song, ang aswk hakchalni kokno thaliya. Bwskang Madhab Barini gotnani kok sanani swkang Tipraland no bwskango twiwi no ang kok sanai. IPFT ni sanmung, naimung Tipraland. Tipraland manya sak porjonto chini andolon jari tongnai. Tipraland manya sak porjonto chini Tiprasa mwthangjaglak, aro thang sogwinai. Jotono IPFT o kuthumwi ma phainai. Au Tipraland sara kubui kubui no tabule nangsukha chini Tiprasarokni bagwi hinwi ma phainai. Khajani ma pha tei takhuk bukhuk song.